Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya, Dunia Herbal Perawat Desa. Di video kali ini saya akan menjelaskan tentang pijat akupresur untuk batuk pilek pada balita. Bagi Anda yang pertama kali mampir di channel Dunia Herbal Perawat Desa, jangan lupa like, komen, dan subscribe agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru dari saya. Hal-hal yang perlu diperhatikan dalam pemijatan akupresur. Yang pertama, kondisi pasien. Akupresur tidak boleh dilakukan terhadap penderita yang dalam keadaan terlalu lapar, terlalu kenyang, terlalu emosi. Dalam keadaan hamil, ada beberapa titik akupresur yang tidak boleh dipijat. Dan juga dalam kondisi tubuh sangat lemah. Maka dari itu, pijat akupresur hanya untuk meningkatkan daya tahan tubuh atau sedang pemulihan pasca sakit. Berikut ini teknik-teknik untuk pijat akupresur agar meredakan batuk pilek pada balita. Batuk pilek pada balita. Akupresur untuk meredakan batuk pilek pada balita dapat dilakukan pemijatan pada lokasi yang letaknya di samping cuping hidung kanan dan kiri atau LI20. Yakni ditekan sebanyak 30 kali seperti ini. Tekan cuping hidung kanan dan kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Lalu lokasi yang terdapat pada dua jari ke arah lateral dari ruas tulang punggung ketiga, yaitu BL13. BL13 artinya terdapat pada dua jari ke arah lateral dari ruas tulang punggung. Tulang punggung yang ketiga, BL13, yaitu di sini. Ini ditekan sebanyak 30 kali. Nah, dihitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kemudian lokasi yang letaknya dua jari di atas pergelangan tangan segaris ibu jari tangan atau LU ke-7, yaitu seperti ini. LU7 ditekan 30 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kemudian lokasi yang terletak pada pertengahan antara tempurung lutut dan mata kaki luar, dua jari ke sisi luar dari tulang kering atau SP40.
sebanyak 30 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kemudian lokasi yang letaknya di punggung tangan pada tonjolan tertinggi ketika ibu jari dan telunjuk dirapatkan. Nah, seperti ini. Ini namanya LI4. Ditekan sebanyak 30 kali juga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kemudian yang terakhir yaitu lokasi yang terletak pada 4 jari di bawah tempurung lutut di tepi luar tulang kering atau ST36. Tepatnya di sini 4 jari di bawah tempurung lutut. Nah, 4 jari seperti ini kita tekan di sini sebanyak 30 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Demikian video kali ini, semoga bermanfaat untuk kita semua. Bagi teman-teman sahabat dunia herbal perawat desa yang sedang diuji sakit, semoga cepat sembuh agar bisa beraktivitas seperti sedia kala. Jika ada pertanyaan, tulis di kolom komentar, dan jangan lupa tidak bosan-bosannya saya mengingatkan untuk subscribe channel ini agar selalu Anda mendapatkan info terbaru dari dunia kesehatan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.